Daniel a lian 7. Daniel in ganhing li mangin mu. Belshazzar Babylon kumpi a suah zawh a kum masa kumin keimah Daniel in mang khat ka man a, zanin mang ka mu hi. Ka mang mat lai-in ka gelh a, tua zana ka mang muhnate ka ciaptehna hih bang ahi hi. Mun khempeuh panin huihpi hong nungin tuipi tung a semgawp hi. Tua ciangin tuipi sung panin a kibang lo sagolpi li hong pusuak to uh hi. A masa pen humpinelkai tawh kibanga ahi zongin muvanlai kha tawh a kibang kha a nei hi. Ka et laitakin a kha tegel a hong kibotkhia hi. Leitung panin tua ganhing kidom kangto in mihing bangin a khe nihin kidingsak a, mihing lungsim ama tungah a kipia hi. Tua ciangin a nihna sapi vompi tawh a kibang khat ka mu hi. A nunglam khe tawh dingin a ha tawh nak guh thum pet a, na duh zahzah sa tampi ne in cihna aw khat a hong ging hi. Ka et lai leh kamkei tawh a kibang sapi dang khat ka mu hi. A nungzangah vasa kha tawh a kibang kha li a nei hi. Tua sapi in lutang li nei a, ukna aana ama tungah a kipia hi. Ka et lai leh sapi lina ka mu hi. Tua sapi kihtakhuai mahmah a, lipkhaphuai-in a thupi mahmah hi. Amah in a gol mahmah sikha a nei hi. Amah in nene in a nek valteng a khe tawh a tuancil gawp hi. Sapi dangte tawh kibang loin amah in ki 10 a nei hi. Tua kite ka et laitakin tuate lakah a dang ki neu khat hong po a, a omsa sung pan ki thumte a botkhia hi. Tua ki tungah mihing mittang tawh a kibang mittang le kam om a, kiphasakna kam tampi a pau hi. Ka et laitakin kumpi tokhomte a hong kikoih hi. A nungta tawntung mipa tua tokhomte khat tungah a tu hi. A puante vuk bangin ngo a, a samte tumul hoih tawh a kibang hi. A tokhom pen meikuang lengpei tungah kinga-in meikuang zuazua a, tua sung panin meikuang a hong lengkhia niloh hi. Ama nasem ding mihing 100,000 tampi om a, a mai-ah mihing 110,000 tampi a ding uh hi. Thukhen nading hun kipan a, laibute a kiphen hi. Ka et laitakin tua ki neu in kiphatsakna kamsia a pau ka za hi. Ka et lailai leh tua sapi lian a lina kithat a, a pumpi meikuang sungah kikhul in a kisusia hi. Sapi dangte ahih leh a vangliatna uh kilakkhiatsak a, ahi hangin a nuntak lai nading uh hun ciang tan khat a kipia hi. Zan ka mangmuh hun sungin ka khuadak leh mihing tawh a kibang mi khat mei tungah a hong pai ka mu hi. A nungta tawntung mipa kiangah pai-in ama kiangah a kipia hi. Amah in vangliatna, minthanna le kumpiza ngah ahih manin minam kimte, minam tuamtuamte, paunam tuamtuamte khempeuh in ama na a sem ding uh ahi hi. Amah in a tawntungin uk ding a, a kumpi gam a bei ngei kei ding hi. Ka mangmuhnate in hong linglawngsakin a hong patausak mahmah hi. Ka pam a ding mite khat kiangah pai-in, hihte khempeuh a khiatna hong hilh in, ci-in ka thum hi. Tua ciangin amah in a khiatna a hong hilh hi. Hih sapi lite pen leitung panin a hong khangkhia ding kumpi gam li ahi hi. Ahi hangin a lian pen Pasian mite in kumpiza ngah ding uh a, a tawntungin a nei paisuak ding uh hi, hong ci hi. Tua ciangin a dangte tawh a kibang lo, a kihtakhuai, sikha le sumngo khecin a nei sapi lina thu ka thei nuam hi. Amah in nene in na khempeuh tuan cilgawp hi. Tua ciangin a lu tungah ki 10 le a nung ciangin ki khat hong po a, a omsa kite sung pan ki thum a kitanna thu ka thei nuam hi. Amah in mittang le kiphatsakna kamsia pau nading kam a nei hi. A dangte sangin nakpi takin kihtakhuai zaw hi. Ka et laitakin tua ki in Pasian mite gal in do a, amaute a zogawp hi. Tua ciangin a nungta tawntung mipa hong pai a, a lianpen Pasian mite ading a hoih thukhenna a hong gen hi. Pasian mite in kumpi za a ngah nading uh hun a hong tung hi. Hih bangin hilhtelna kei a hong kipia hi. Sapi lina pen leitunga hong om ding kumpi gam lina hi ding a, kumpi gam dangte tawh kilamdang mahmah ding hi. Amah in leitung buppi valhtum ding a, tuan cilgawpin a sukham ding hi. Ki sawmte pen tua kumpi gam sung panin a hong piang ding kumpi sawmte ahi uh hi. Tua ciangin kumpi dang khat hong piang leuleu ding a, amah in a omsate tawh a kilamdang mahmah in kumpi thum a nuaisiah ding hi. Amah in a lianpen Pasian langpangin thu gen ding a, Pasian mite a bawlsia ding hi. Amah in amaute biakna tawh kipawl thukhamte le pawi bawlna hunte khelsak ding hanciam ding a, ama khut sungah kum thum le a lang sung Pasian mite a om ding uh hi. Tua ciangin thukhenna hun hong kipan ding a, ama vangliatna lakkhiatsakin amah a kisusia maimang ding hi. Hih leitung kumpi gam vangliatna le liatna khempeuh a lianpen Pasian mite tungah a kipia ding hi. Amau kumpi za cikmah hunin bei ngei lo ding a, leitung ukna za a nei khempeuhte in a thu uh mangin amaute na a sem ding uh hi, hong ci hi. Hih tangthu a beina hi ta hi. Hih thu ka ngaihsut ciangin keimah Daniel ka lau mahmah a, ka mel a danggawp hi. Ahi hangin hih thu keima lungsim sung bekah ka koih hi.